Papparisi nabattangku neng, ero' anu papparisina, nero' lari inne, nero' lari, nero' tena kutang inne. Tena sallo papparisina. Ya, apa kau? Tena kutang tanja. Tena sallo. Pingsan anne, tena sallo pingsan anne. Pingsan mau kenapa, eh? Ih, pingsan tau. Sekarang lagi gimana? Oi, mantang ngangkat injo lalang. Inai diangkat sede lalang? Injo lalang, man. Darapa mangalleang ro garoba ro pade. Motoro setang. Injo pe motorokku nia'. Iya, iya, motoro. Iya, tayang. Jari kemanna mempo nakkenna? Takkaleang pa sura' gandeng. Tau gandeng pae, nakke ri boko. Oh, ri boko, nakke gandeng. Iya, tau, ri boko rodo. Andando mantarang, gassing kana parau ri tanah tekkan ri antu. Bawa motor, lupa. Jangan dipake. Kau apa kau kau? Sulu tojeng mi kau jari ini. Sulu mi. Ya. Kenapa? Angka mati pantama, deng tena mangguttaha. Kantu manna sinatong taunna. Katte silolonta battu anjama suro sinangke kalen. Tuli kana punna tinroi tau bikki, ngapa nukasia mintu? Namo pemain nuangkat koe. Oh, apa nu bela dulu pada kamma? Tahu, persanan kau orang pertama. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, silakan masuk. Masuk, masuk. Datang, datang, datang. Iya, iya. Di mana duduk? Di sini. Oi. Oh, jangan, jangan. Ini yang ini kok. Ngapa ini, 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 ini? Apa parallu maeng ri ini? Anne, Dokter. Mangkattanna, ero' napassumbang nyarang. Ih, nampa tena bisa nyai lampa, ero' ngaseng kau perasaan. Jari tekamma ini, nakke mangge paleang, nakke tena mau misse apa kamma injo, karena apa mana anak tau, tena mau misse, tena bisa, tena bisa. Jari, tena nanti paparang, barang kulle suruh orang. Ih, tadi tak, iya, nanti pakamma injo punna ero' maki, pas injo ini. Penting balia? Iya, bali, bali. Iya, pasang injo, bali, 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 sini muntah. Iya. Iya, sessa injo. Iya, iya, pingsan, ya. Iya, taruh pengangkat. Iya. Marako, marako. Bantu beleng mara, bantu, bantu. Coba pare misseng. Sip. Marako, iya, iya, iya. Mantap. Oi, teako ma'rang. Anjo bene nisuro ma'rang, teako ma'rang. Iya nisuro ma'rang, bantu pernapasan atau bantu ma'rang. Ngapa ini burane yang ma'rang? Mereka. Perangi mana? Perangi, oi, perangi. Pora tu kana perangi, kata itu setengah mati mo. Perangi mami. Engka tonji panggaukang. Naung pakasianu manna? Nasurumi. Pakasianu punna lima jam tau. Tahan ya, tahan. Tahan. Berbeda si anakku, kata aku sapi. Kaburanna anne, naniaya. Baine ngapa anne? Nampa'na baine tu pakamma naniaya. Ngapa ni bainennu na tamiania? Ngapa ni narasikamma maki parrung? Tau ero' tamiania bainenna. Apa siri' anne taua? Kan itu anu ai. Katanya na nakkana na simpel-simpel. Kau tahu bukan kemana ini nyimpul-nyimpul. Jadi ngapa maki taua? Kaparrungi. Ih, punna tau kumea. Punna tau talla. Ngapa ni betul? Suruhmi, suruhmi. Ba, ba, ambing suruh, ambing suruh, je. Jadi, ni, apa pun di mana, ambing, nang di mana. Jadi, jadi, ni, ni. Je, apa suruh? Apa ni mana? Nabalasi na pengalamanna, katainna ero' sulu', katanana. Alle mae kanre tainna berennu, eh. Katolokana, ero' mae mana, katolo mae palari tainna rinni. Katuna tattainne. Ngarasi kamu inne, bola rana kare motekko. Attu pirang bulan mi battanna benennu, ah, pirang bulan. Pirang bulan mi battanna, mi. Naku mi 5 bulan. Naku mi mana? Ikali tu langngeri, tapi terus mi jam, terus mi rinni. Aku mata mau di poro isi, jadi nama. Nuballasing kau. Wih, ambil, ambil, ambil. Masih sering kabar ini. Mulai, mulai. Kurang ajarmi mami. Kattola jama na kattola mana. Katte anrinni boto-boto itu, boto-boto itu. Kakurang maka. Iko lama tene kamma. Nia' tau balla'na bidang, eh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tau ki mae mempo. Tera di negara pande. Nareu negara ini. Benar ni orang. Iya, iya. Bella muta. Kana kamma, Kak? Ndeng, ngapa kau kurang ajar kamma anrinni normal? Katanya kau tanya begini. Ih, nangapa kau? Nama kau mesti tatai, paling tai ini. Di, ya, kira terus. Mai paressa kandungan. Pasti ngapa anrinni bodoh mati. Tena ya, ini lagi kumurang. Katanya orang mana kalau orang tainna. Pero jamba. Rasi-rasi mai taya lamana lamma. Siga pili goreng. Apa pili ngubur pertama nai mending pero jamba gitu pili ngeri goreng. Nai mending ngapa rasi kota iya. Artinya kilo kamma dokter. Iya, bari apa punya kamma iya? Iya, iya. Ngapa nakke niparessa, nakke tau kanre? Ih, salah, anjo. Nama kau mete, anjo? Tahun, ih, aggoro-goro larangannya. Yo. Ih, oh, bisa nih. Baine nganatta. Baine, dokter, baine. Kena kira bencong. Ya, ini anakku. Kena baine. Ih, coba baine mah. Betul apa nih? Weh, betul, betul. Apa betul? Betul. Kan betul. Betul aku ah. Betul, sebenarnya aja. Ih, aneh ya. Kamana, saya Bapak ya? Iya, saya Bapak ya. Ayo, punna kamu, mari ke sekolah. Iya. Punna jiko kau ngapa? Iya. Iya. Angin yo kawan. Iya, iya. Ini sangku sigawe kau di bonena. Iya, apa? Apa memang kena motor, Pak? Iya, benar mana, dokter? Turun memang baju itu kan nunggu, udah banyak yang jari, sih, yang nyerang, kan? Oke, dokter. Nggak boleh kalau bisa 10 seminggu. Ih, mana 20 seminggu, Pak? Iya, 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 iya. Karena gue yang begini, itu kan terbukti, kalau yang itu terbukti, ya, Pak. Nah. Betul, Pak. Tiba-tiba dia nunggu, Pak. Oke, dokter. Ana' beta mana kenal. Ana' tangang paje, dia masuk dalam bunting. Dia anak minum mana? Nakke nenne, tena memang pamaenangku, nataima pole tau, tena kubaine. Ngapa kau orang tua? Kau dengerin. Oh, nakke murung. Murung, eh. Nakke murung. Kamma damiski, damiski. Ya, baik. Nakke murung. Bisa. Apa? Oke. Mau, mau. Assalamualaikum. Oh, iya, makasih, Pak. Pantaran tuh, jawab tegu. Entah, entah, ke mana? Iya, dokter. Pagi, dokter. Siang, iya. Oh. Oke, Bu. Jadi kan kami Bapak. Oh, iya, ini, Pak. Buat video, nanti. Ini orang naik sembarang doang, main bola, gitu kan, nanti udah dulu, eh. Oh, iya, ini. Woi, woi, ikawasi nih, woi, polisi, eh. Tanya kau anak. Eh, kurang baru, anjaan, oh iya. Teka lo main penting ini. Iya, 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 iya. Aneh. Iya, iya. Betul, aneh. Ini dokter jambang. Iya, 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 iya. Ini sini nih, apa yang lagi ini, ini, ini. Ini dokter. Iya, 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 dokter. Wah, apa gunanya kau? Iya, nih, kalau ada tajam, ini bentuk tajam. Ini coba kurang ini, ini anak kurang ini. Nanti aku keluar. Ya, sini nih, Pak, ini, ini, jangan, jangan dulu. Mesti kau, kau, kau. Pamati pungurung ngaseng tu mae pake lele mako baine. Injo pake beso-besoki, maraeng ngalle pasanganna. Pamati ngaseng injo, po. Sih, nakke naturungang to, po, rinni. Halo. Hai pemirsa, ikuti channel kami terus ya. Jangan lupa like, subscribe, komen, share. Ikuti kita di Daeng Channel Official. Tunggu film kita yang lucu-lucu selanjutnya, karena kami akan kembangkan channel kita, oke? Oke. Ya. Oh, ngapa, ngapa, ngapa? Iya, tahu, ngapa, ngapa, ngapa?